Ing Minakadi. Ida Sang Hyang Empu Siwa Ganu. Baiklah, dadapan tangkil lah. Pang sing cah sauh. Tangkil. Hah? Ratu! Ratu mau mandi tiang tangkil? Sing tadi sing kenyak gitu, kemudian. Halus, ah, ngomong. Ini cara ngomong. Caraka. Oh, deh. Ané cénéng, ané cénéng, toto gelur, gelur, toto cenik ketemu nyini, ha? Gedé anak mau munyi. Yé, ci nyén né. Adi ci mecici aja gelah, adi. Yé, gelah-gelah né gelah cang adini, kemudian ci ibu gelah cang. Sing dadi ci mau gelah-gelah aja gelah, gelah pada dadi mau dicici aja ci. Kemudian cai mencai-cai, cai. Nah, cai ada masalah apa, cai? Adi cai mencai-cai, cai. Ci nyén aja ci masalah. Adi, adi cang, adi cici, adi ci. Ci jamangku ngomong ci mencai-cai, cai. Eh, mangku. Nah, ci bangsa adi cang ngeci mangku. Misi ci, misi mangku, Ben. Nah. Ini mah jatuh rezekinya. Eh, ngéné. Sing kena ban ci Narko raos gelahé. Oh, kemudian Narko cuma aja Narko mangku batur lah anu misalné. Dah awak ame mangku cuma. Ih, nyén, nyén, ci, ci, nyén. Eh, kadi ngorang-ngorang adan, anaké buka cai sing nyang ngorang adan orang, anaké adan cainé pang kena ben gelah narka, anaké buka nyang buka cai sing jadi modal anaké. Siap. Mana sih bisa ngorang apa, Jero Marni? Sesuunan cainé Empu Siwa Ganu gelah. Oh. Sira? Ini benar gini. Kalau wit posyandu, deh, benar. Eh, eh, soké. Apa gue petang udah jadi hari Minggu. Yén pada cang bidang kalau posyandu ke kéné yo. Apa tuh? Ke Kamtibmas yo. Iya dong. Itu mau suntik, suntik tuh. Puskesmas. Kamtibmas, puskesmas. Eh, itu yang mengawan. Oh. Hidung Empu Siwa Ganu. Sugra titiang Ratu, nawang titiang cah jauh tiang matur. Adi ci minum gedé. Yang tenang, yang tenang, mana ke? Akan kubentuk dia menjadi orang yang paling jahat seluruh dunia. Apa pertanyaan situ? Terus, terus, medal. Jaga saya gelah akan medal, kamu bawa apa medal gelah, eh? Ini. Paling nanti bolong nasi ya. Ah, oh. Resepsi ya, mau. Paling nas bocang, paling. Ceng, cie. Ci masih ada paling. Ci, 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 ci. Eh, tadi ci, ci, ci. Ci, ci, cai ngujang, cai, cai ya, Cang. Eh, eh, bantu ya, bantu ya. Eh, eh. Eh, adi ci mesti ngetok nah, Cang, ni. Eh, kena bedik ni sombong. Awas, nah. Oh, iya, sih. Negak ni, Bang, sini. Negak, sini, negak. Nih, siapa negak, negak? Oh, iya, sana dua soalnya. Ada kulit-kulit itu kenapa? Oh, kena. Oh, besar. Tadinya ulu-ulu, Cio. Prabu lengah. Eh, dia nolak, Ci, lengah. Macam-macam. Eh, main wane, Ci, main, main, Ci, main, cacak tuh si bawahnya, nah. Main lagi. Sana sini, cai, bang, cai. Jadi, cai. Iya, malah saja, Ci, wane, cacak, Bang, Ci, mau. Main, main, Ci. Lu main. Udah, kami lu nyacak, Bang, Ci, nih. Main, main. Eh, macam-macam. Biasa wae ya. Eh, takon si jatuh Irki, udah kebo, kebo Japati. Jangan sing megrup jaya, ci megrup jaya. Iya, ya, ci. Ada lomba bondres udah disuarakan, mau milu kamu. Kirim ke ini di Bebalang. Ini paket 15 kan bisa digeni tuh. Ini 32. Dikit, itu ci promo, ci ini ci beleng. Nih, medal, medal, atuh, sesuunan titiang. Itu mau. Mau, mau, paling mau. Sampun, ayan. Tadi ci mengenai. Ci sing mengenai. Sabar, nak antos malu. Jangan bin bung tang. Sampun, Bapak, kunang jadang. Penangkilan. Sang pujangga rahasiané. Ci masih raja. Eh, jo, jo, jo. Eh, dia urung. Eh, kan awak pesu ujan. Lep, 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 pesu ujan. Awak pesu ujan, lep, lep. Eh, bang, maju dong, maju dong. Itu, nah. Itu, nah. Sing, Mang. Joget langsing, maro tu. Langsing apa? Beh, saja nyablas, aku kena cek. Ngiring, Ci. Ngiring, besok. Besok. Hah? Oh, iya. Kéné, yo. Bang, Bang. Apa yang masalah ini, Mas? Masalah JRG ya, Bu, main. Ci nyawat-nyawat, ci awas, ci nutup ke mana, nah? Biasa, wé, ah. Oh, berarti Betara Pangirang Ujangé. Cing lah, cing lah, di itu. Ya. Sang pujangga. Hei. Punya. Iring, Ci. Iring. Karo negak ini, ini. Aku wani. Ci, itu nuding. Kenapa? Kamu nuding? Gelah kan tadi nuding ya, Ci, Ci, tadi nuding ya, gelah. Jadi. Ya, silakan nuding. Balik nuding aku. Nuding. Ya. Eh, di sini tuh. Iring. Kiri dan kanan. Nggih. Ah, ayo, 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 ayo. Eh, eh. Kuang, kuang, formasi kuang ke tengah, di awak kuang ke tengah. Di kono, di kono, di. Ah, gitu, Bang Idang, apa ke PKB kayak gitu. Bisa kuang di kono sekarang. Mau mulai dah, mulai. Ah, penabuh begitu. Iya, baru kendangnya mulai. Nih. Siap. Wah, ketawa. Ah, stop, ah. Mic mati, ganti malu. Nah, biasanya gitu, mic-nya malu mati, jelemané mati gitu. Silakan, silakan. Eh, Ci, Bani, Ci. Berikan kata, dua kata-kata sambutan dalam kesempatan ini kita berbahagia untuk Ratu bersama. Apa tuh, Dek? Adi siapa sih, Mi? Kene, Bok, kene. Foto tuh percis resten mic. Nih, mic sih. Engkén. Hah? Engkén. Bang, nak mic lagi tuh ulang, mic lagi tuh ulang. Apa mic lagi? Ini aku. Hah? Usah nih. Mana cat lagi? Usah pesu apa mic? Usah pesu apa mic? Apa? Mana cat apa? Ini kena Kang Bang. Bener tadi tuh kena adu-adu kan. Kenapa? Iya sih, apa? Mati nih, ayo. Jaga. Ini apa nih, Cek? Jangan tuh, kayak apa? Cing udah sempet. Ada onyong nih, apa, Cing? Nih, nih, Bang Yon, nih. Oh, punya, punya tuh. Ini nyak, cek, cek. Oh, nyak, nyak, nyak. Nah, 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 nah. Hah? Sing. Buat tulung, mesti nulung. Mau gitu. Pernah apa tadi? Cek. Nulung. Cek. Raja, gerak. Ini kunci, Cang. Dia Cang Cina, Cang. Siapa? Dokter. Oh, begini, begini, oh. Alah. Apa, apa? Dia kan tinggal nih. Nah, kita kan ngawain. Nih, cek, cek. Muang canda. Jangan sing mulai bangun. Nah, bangun, kira nggak? Tiang asam urat. Nah, koyok gitu. Oke. Ini pernah nih setana dari para tamu. Ini, ini, ini. Ini sih di belakang. Oh, dan lo lah kamu itu tuh. Benar. Ulang, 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 ulang. Ulang, ulang, ulang. Cang di muka, ci di belakang. Oh, betul. Bang, di muka. Oh, betul, betul, betul. Bas, Bang. Cang kok stres nepukin ci jak dulu. Ci nak kéngké sih berarti dulu nih. Iya, sing ngerti munyi. Dia bagi dua, ci nak ngaco. Enggak. Enggak, enggak, enggak. Oke. Tuh. Hijau. Belakang. Belakang. Cek, prinsipnya tetap sini belakang, udah biar ngerti, ci. Ngerti. Bener bahasa Acehnya. Nah, nah, dong, Pak. Tak, kita semua. Bener saja mulai numpang ya, Cang. Mau mulai mau kunci, Cang, apa? Hah? Itu, aku mau. Dia sih mencelap kan, lihat. Lu belakang kok nih? Belakang dini maksud cangé. Belakang di, ijo. Di belakang cangé. Hah? Hah? Nyén. Ji, bo. Masalah. Oh, keinginan ke belakang, Pak, kalau cang. Cang ngelah nang oman kéné, ben kuat mati. Hah? Dia sih melindar gitu. Nang oman stres. Stres aja. Nang oman stres ya. Sing perlu ngantos sampai mati nang oman, mati ben mati gitu. Jani sih bisa mati. Ih? Bisa nggak sih ya? Kéngkén nah. Apa masalah ya? Maksud kéngkén nih. Terus bocah jago nih. Bocah. Masalah serius, masalah, masalah. Enggak. Ci udah orang ngiring motor kan, ci awak tadi barang kan jago kan bener sih ya. Hah? Ada yang cicak-cicak? Hah? Coba cang. Oh, berapa dia? Hei, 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 hei. Si, si, nama cano, nama. Siapa cano apa? Si, nama cano. Nih, pilih. Nih, rangnu tabanannya aja. Eh, rangnu taban apa gitu? Bukan cia. Wah, letah kerisné. Peluk-peluk sanget. Wayah potloh cia. Mula wayah popatan asumur. Kayaknya kena cia. Batak orang ngiring motor kan sing, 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 ya. Lu bedé-bedé itu mesuang keris gitu. Apa masalahné? Pedih basangné. Ya pedih basangné, nyup panjaké matiang, ini kan ngiring. Ini ngiring. Nah, ci inget sing matiang cang. Ya, jak dua matiang cang. Ci tadi. Eh, ci tadi dong kerja. Matiang tadi yo. Eh, Mi. Ini matiang. Oh iya, iya matiang. Nya, cang. Mati. Mati. Oh, nunas ida. Ayo. Ulian to nggak? Ulian to gitu? Ulian to ngejar gitu? Ayo pura-pura ya. Itu dengan itu orang anak gelap. Iraga mau biasa. Jangan Kata cerak terus. Ah, bang serem ya. Iya, kerja bakti. Pembersihan lingkungan, kerja bakti, yuk kerja bakti. Ini barang mobil. Yén yo bani gitu. Yén bani nak. Sing masuk keris misi ya. Sampun nang mengapi duka. Oh, sampun nika titiang nyeklu. Ledang Ratu mangkin mabalang wacana menawa wénten. Iya. Sampunang mengapi duka, cah jauh tiang ngiring Palungguh Ratu, ten ja wénten tios santukan selemah dalu titiang ngiring. Nika mawinan titiang purun makedékan ngiring kawéntenan Palungguh Ratu, mangkin wénten medal, napi wénten tel pawecana, indayang picang titiang parep-parekan. Menawi wénten runtuh pawecanan Palungguh Ratu Hyang Empu Siwa Gandha titiang parekan wénten iriki ring pasraman, mangkin sampun ciniak. Kawéntenan maka sami mangkin sampun. Sayaga natak minakadi tel baos Palungguh Cokor Déwa. Lurus baos. Waning Galungan puniki ketemu kelawan purnama, ten nyidang nampah céléng karena makelo tiang libur ngigel. Sing Nika mawinan mangkin lurus mabaos Palungguh Ratu. Mangda sida tatas uning kawéntenan titiang dados panjak ten wénten jero. Yes, yes. Sing. Mabaos, mabaos, mabaos. Sira niki, sira niki, sira niki. Sira tiang, sira. Sira tiang niki aja, coba, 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 coba. Eh, lihat sih. Eh, cang pedih niki. Apa ini? Eh, bener cang pedih. Ibu, ibu. Eh, ibu sing ada. Iya, tuh. Aji kan? Aji. Udah, udah. Jerakan insan maka tidak. Nah, cai, cai bareng ada ajak tetelu kéto né baosé. Sukaning sonetan sipi. Kaliangan Palungguh Ratu, papinaka Bagawan tu pamekasné. Selamat. Yén cai ngiring ajak telu sinah suba liang gargita kayun gelah. Inggih ampura nyén. Cah jauh titiang matur, titiang sagala bakti ring Palungguh Ratu. Mula anggon bebenyolan, anggon ngilangan sebet kayun gelah kena jani. Nah, mangkin medal Palungguh Ratu semeng kadi mangkin ketangkilin titiang sareng tiga. Menawi wénten runtuh canda ring titiang parekan durus. Iya. Paman. Yén unduk liang I Ratu dini di pasraman Lemah Tulus sing nyandang sawan. Ngebek sajeroning Sang Hyang Sastra Aji suba sida katibakang ring para sisia. Kéwala genep sing saja genep. Putran anaké buka benda jani kapanda. Putra duwé lantas. Kadi rasa kondén mayusa abulan. Sakit suba ada kang kemana. Rem pamaosan cening. Suba wih jauh. Nyén kadén mantu. Nyén kadén di pamereman sakit angilan. Rem pamaosan. Tapi. Ya. Ulun sampun pawara kecera mantu. Raris wénten sakadi atur telik sandi duéné. Sang sané nglarang kadiatmikan, masedana antuk pedaksinan wong mare. Sang sané ngamanut ida wénten tios apa sira? Sing ada wit uri di ditu di jagat irah tuh. Ya. Ling jagat irah. Ai kalian semua nawang, semua atas jagat irah, jagat iman liak. Ditu mula soroh liak ada. Wala kéné. Tinggal. Yén raga lantas kema, cai ngiring lah kema. Lan jani. Kéngkén apa té kéngkén? Ngapa daya? Yén raga ajak telu ka jagat irah, sing dirah ngenah. Hah? Ketara ngenah. Yén suba gelah wikan sing kanti cai ketara ajak telu. Mangkin tapi kayun sampun napi kangkén? Ini apa sing ini winaya sampun napi benar iki? Kayun gelah jani lakar nyinep wangsa. Nyinep wangsa? Bu jiwa kandung. Nggih. Banget bos padani. Ih, pengen. Oh. Ih, kererep. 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 Jani cai. Ngiring lah. Suud mawasta Ida Mpu Siwa Gandhu, mangkin madan kererep. Men kadi busana kadi puniki, gentos. Gagantosan ratu. Bener. Men punapi yang wénten busana malih. Oh, saya di mana? Oke, oke. Terus, terus. Saya baca ini. Iya, iya, iya. Oke, saya tuh. Kira mau mati. Berarti Ida jani mau nyinep wangsa. Jani Ida kal nyinep wangsa. Yén terus yén ingetan di jalan-jalan dong orang sugra. Ida dong itu ya. Kerek ada nih jani. Oh, gini. Rak, rak, rak. Kenapa? Yan. Oh, yan. Oh, yan. Wayan, kerek. Jani saling-saling dong orang ratu. Oh. Yan, yan. Ya, ya, kecuali ya, jak, ya. Jak, ya. Ada orang kita. Nah, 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 nah. Terus, terus. Kayaknya penanti. Dan ya. Sim. Kan malu, tadi bisa hilang, udah tuh. Nih, makala yén nak cenik, kondén ya ngeladan nu madani cenik. Oh, cenik. Misi pelangkiran di bucun tongos pasirepan. Nak alit tu kempu ben Sang Hyang Garuda kemara. Heeh. To ané ngemban makala ada satua Sang Garuda. Oke. Ditu melah-melah iraga nureksa sangkala sing dadi bang nak lén, sing dadi kelés uli yén nyonyo, Oh, betul. sing dadi kelés. Bagus, Rerki. Itu sama-sama. Sugra tuh. Sing tadi masuk Sugra tuh. Kan? Kini yang mau ganteng wayang. Rek. Rek, rek. Tadi si mobil truk. Keren, rek. Keren. Rek. Keren. Keren. Keren, rek. Keren, rek. Yang. Keren ya, nih, ya. Banyak keren. Oh, keren, keren, keren. Dulu. Bangkit pun nanti mungkin. Jadi, oh. Oke, oke, oke. Bunga saja aja. Gini, gini, gini. Dulu aja. Oh, kita gini, gini. Iya, iya. Perkasa. Kumin dia, eh. Nah, iki waduh. Aura, aura mistis. Oh, aduh. Ingatnya sih tadi cing berdua, berdua. Eh, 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 eh. Iya, iya. Madé, rai, jiwa, dah, dah, dah. Ada sisi. Gini, gini, nampak sih, lagi. Wénten ané lemah. Ai, ai, ai. Ini kemudian. Itu paling kurang. Ternyata di jagat Tirah liu ada komodo. Ada manusia lain. Jangan lupa, jangan lupa, jangan. Kekenangan, kekenangan. Siapa orang komodo? Tuh komodo. Eh, mumpung di dia perkosa kamu. Apa tuh perkosa tuh? Hai, sayang. Komodo jeneng itu. Eh, Cing bebeseh nyi tolih rencana jegeg nah. Nyi udah nyi misi gelas kopi nyi. Nah, nyi misi gelas kopi. Picol eh. Kulon. Ah, ah, jangan kayak Keco sing ngerayu jeneng keco. Eh, nah sing cing, mone misi pico. Saya dapat di puranya kepicaan berdarah. Picaan berdarah. Betara dari sana. Dari mana? Kamu kepicaan Betara? Dia begitu, dia kepicaan. Kita micak umurnya. Terowongan. Engké carané alis cara jemak. Ah, lupa. Kamu banyak, kamu banyak. Apa kamu banyak? Kamu banyak. Kamu banyak, kamu banyak. Kita bungutnya. Aduh, Déwa Ratu. Kita bungutnya cara lampu resepsi. Oke lah, apa? Ya, adanya listrik. Apa listrik? Listrik. Listrik. Ini bedak, ini layar, ini seduk. Cek bedak, cek bedak. Ini bedak. Ini layar, ini seduk. Ini, ini sebelah ini apa nih? Ini skin. Ah, ini sebelah nih. Ini, ini. Ini madana. Ini kok. Iya, kok. Apa adanya? Tai lele. Tai lala. Kok nanya terus, ada apa sih? Eh, yan saja ké ada nak luh kéné tuni betunjal jangan. Sedep di besar. Melangi bon, ah, makanya jadi nak luh jegég. Bos GR nyi kadén nyi cang tertarik kadén jeneng nyi kéné. Kita sebab nyi cara samping ngelet ke kita. Di mana saya? Apa? Di mana sayanya, Alif? Kan sudah, sudah. Di mana? Sudah kamu, dia biasa begitu. Dia, itu dah kamu dia. Kenapa kamu ngapain begitu menyaan batisku? Itu dia, dia bisa dia begitu. Kenapa dia begitu? Kenapa diinyaknya teman saya? Apa salahnya saya? Iya, dia aja ngomong deh. Eh, eh. Ci lelaki, ci lelaki. Ini kétiang ci perempuan cantik. Cang gén terpesona, Bang. Oh, cantik. Bener. Tuh, senep-senep bahasa. Dia beli senep. Eh, siu cang bangku kéné sing nyak. Ah, jangan dipegang. Cara ulet bijal gitu. Kenyem, kenyem. Lelaki buaya dah. Lelaki, lelaki buaya barat. Oh, buaya darat, kita nanya nah. Buaya barat, kenapa? Kok malu nih, mau benar? Sudah beli. Manis. Nah, coba. Kanya madin. Dong ranayang. Dot beli ngelakar. Sesari ati ngoda beli ngemang. Selek. Sing seneng rayu. Saya udah jadi, yén penyi rayu no kena wani. Rayu no. Eh, yén penyi rayu kena wani, delik ibu cara lebih pantat jenang nyia. Emangnya saya maunya, saya kan tidak mau dirayunya. Emangnya saya perempuan apa? Kenapa saya bisa ketemu sama begini begitu? Apa masalahnya saya ketika numitis bisa ketemu sama kamu? Kenapa kamu bisa ketemu sama aku? Kamu kan sudah agak. Ya, enggak, enggak. Ketemu sama saya. Saya yang nggak akan ketemu sama kamu. Oh, apa né aget ketemu nyi, nggak ketemu nyi, cang sebel. Eh, kadén di bangké nah, sebel. Nah, ini cocok. Bebas nih. Ayo kita bahagia. Senyum, coba senyum. Lagi, lagi. Diapain kamu, sayang? Oke, ini di luar. Hah? Kayak ada tempat bunga. Oh, dibempenin bunga ini. Diapain? Di kéné. Ci tiga, ci kituan, ci nah. Benci milu masih. Ini malu. Sungguh mentega dirimu. Sungguh mentega, sungguh tega dirimu. Kan malu. Makin nemu tapi tuh bagas itu sino sudah ada nih. Nah. Yé. Ajak lemu, bro cabutnya sama lah, rasanya banget. Nah. Bobot aja dia. Pasti kamu samaran ya? Saya ini dari sok prabot. Wéh, sok prabot, kita dari Suprabel. Sok prabot. Tadinya sebel gitu, gitu. Kéngkén cara bergerak cara ulet sekarang. Oh. Bobotnya jadi keles tuh. Ini namanya wong. Wek, wek. Itu benar dah wong, kamu yang wek. Di zaman bantuan ngender bungut adi kita lingas. Ini pica Betara. Betara di mana mau pica? Dari sana sampai Merauke. Kenapa Betaranya lengah sekala? Sekali. Karena saya kan tidak ditagihnya. Nah, makanya mangkin nu mitis bin cepok. Dia selalu mitis di tengah-tengah. Ini bebungut lebih maka ci semari. Sokir sturi ini mitis bungut sisa maka. Oh. Luang-luangan daripada saya mau bungut, saya mau pada orang nasi. Bungut saya polos saja ini. Apa polos saja? Aro, klung, mamah nasi. Polos. Nyi je panter nyi dah. Kenapa, kenapa? Yén nyi ngelah tunangan mesesep kayang tunangan. Nyi bungut ki mesesep. Dah, banyi. Sepa ada nyi nu mitis. Paling si malu nyi mando mang bungut, paling si malu nyi teko. Ayo, ayo, ayo. Konek, konek. Sepa. Mengending sekarang. Kenapa mengending sekarang? Siapanya? Jangan ngebungut boy ya. Gending, gending. Ayo Ting Ting dulu. Nih, kayak gitu, kayak gitu. Ke sana kemari membawa Alfamart. Weh! Adi ci promosi, udah ci bayar aja. Adi promosi aja. Nyet. Ke sana kemari membawa. Ke sana kemari membawa alamat Alfamart jenengnya. Alfamart itu ke jemaatnya. Sugih itu tidak di Lebong tidak nyemak Alfamart. Udah mau kontrak di Alfamart ini orang. Saya teh, teh. Artinya keto bungut kan? Cang jelek bungut, cang nepuk bungut ya. Lebih luwung kena bungut cang. Sing cang nepuk bungut ci bangga, nepuk bungut dia seneng ci. Tadi aku nyambung udah rahayu. Menang banyi begini, gini. Engken. Kosong apa dah merayu diri? Nyén merayu. Punyung madekan nyi pang bangke no. Yén Ayu Ting Ting nak luwung bungutné tapak, yén nyi lanying cara garuda bungutné melang begedeng nah. Nyén. Nyi. Ini apa ketagihnya? Ah, ini apa? Yén nyi kan dua nyi edeng jadi saya paksa pocong. Lagu Indonesia, kalau lagu Indonesia. Lagu Bali bisa lagu Bali. Lagu Bali. Lagu Bali. Apa? GWS apa? CGT. GWS. GWS itu lega sembuh, bojong. Gedé dingeh, gedé dingeh tuna-tuna kéngkén. Orang CGT, GWS. Ah, PGU no. Lagu kebalian. Lagu kebalian. Lagu kebalian, lagu Bali. Menang ngelak-ngelak mati. Coba, coba. Lagu apa kata? Apa? Lagu baru saya ngaé didin. Nah, coba. Gunung Agung. Nah, coba. Ah, Gunung Agung, Gunung Agung. Judulnya Gunung Agung. Oh, tegas nih. Baiklah, para pemirsa di mana pun Anda berada. Iya. Inilah dengan judul Gunung Agung. Tidak salah lagi, inilah artis dari India, adiknya Shah Rukh Khan, yaitu Rongsokan. Gunung Agung. Gunung Agung. Baru gending. Baru gending dia. Nah, dia Gunung Agung. Eh, baru gendingnya, baru. Bawa plas-plas gendingnya. Konen ulah. Gunung Agung ada di Karangasem, di betene ada Pura Besakih, yang ada lah, bana kema mabakti, ada ngaba motor, ada ngaba sepeda motor, kan di pura mabakti dasang, sur mabakti mapamit dasang. Oh, tambah lagu band Gua Lawah aja dalam puri. Aduh. Langsung bercanya-canya dalam gunung. Eh, urung, urung. Eh, ini sing bisa menggending, nih, nih. Gending, gending terbaru nih, Gir. Pulau Bali adalah Pulau Bali. Ada keluarga ci soroh kini, Ben. Eh, balik ini menggending, menggending Bali. Dang menggending bahasa Inggris nih, ya. Bahasa Inggris bisa? Ya, ada macam-macam. Ya, lagi John, ya, lagi John. Ini CGD, CGD apa GWS? GPU. Seneng basang. Bahasa Inggris, bahasa Inggris. Bahasa Inggris, bahasa Inggris. Lagu bahasa Inggris. Oke, ladies and gentlemen. Aduh. Pangengal. Nah, langsung, nah, langsung. Kudet. Apa? Selamat malam. Kudet. Good night. Night. Kudet, good night. Kernet, kernetnya. Ladies and gentlemen. Apa? Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Is that, one is kosong-kosong. Nah, nah. Is digital my sister. My sister. Oh, oh, my sister. My sister artinya saudara perempuan. My sister. My sister. My sister. Ya, my sister. Yang berjudul? My sister. Oke, coba. Yuk. My sister. My sister ingat matamu. Eh, lelasan, boy. Itu dangdut. Lagu uli di Kupang bisa. Kupang nih, kan? Lagu Mela. Mela nih, kan? Mela jake baki pele aku nikah. Apa lagi? Lagu yang Kupang, halo. Ini, Cen. Lagu le Kupang. Benar nih, enggak? Ku panggil kelinci, alangkah semangat. Merah putih minta aku. Mumpung di kolam ini, nang kali pagelam. Dia mangku niki atur. Ini ngapa gitu? Wi bisa, Wi. Oh, Wi, Wi. Wi, Wi. Makin dulu nih, jadi jadi motor sebenarnya. Ini dia ketakon. Kenal Wi, Wi, kena jadi cara kaki, oh, Wi. Nyén umahé dija adané. Yé, nyén umahé dija adané. Sering masih cang cijak lu. Iki dua ci sama takon. Jerana Gusti Jira. Eh, aduh, saya tak usah dia. Ngoyong. Takon. Oh my God. Kudiang ini, kudiang no. Ya. Kudiang ini. Ya, keraras. Semua mau cedegul, bungut ini. Jangan, Wi. Berdiamkan dirimu. Apa sesungguhnya arti saya? Aku tak tahu apa kena sedot bahasa Anjay. Apa ada lagi nah? Eh, wak bungut pato-pato. Aja. Ada gini saya anu. Dia saling ama wak bungut pato-pato lambé. Beli rayu nah ayam pasti bocor di nah bagus masa sing rayu nah. Gini, gini, gini. Lu, gini dah nih. Lah, Intan. Intan, ragané sira? Ya, Ayu. Ayu Intan. Iya. Eh, gek teflon kan? Nggih. Nggih, beda aja mau yang taruh belinya. Weh. Kayak lebang. Mas, Mas, saya mau taruh beli ya. Halo. Eh, semua. Magending, magending. Magending. Yang jak besik Solo, yang jak dua Surabaya. Cang banyakan sih sebenarnya dewasa. Solo, jak dua dua. Cang orang nyaman. Nah, nah. Ini nak batu sikap nih. Kan seken cam itu. Yang bungut ni dini keposuan. Besik Solo, jak dua, duet. Oh, si Surabaya. Kan Solo ada di Surabaya, wi. Ija Solo di Surabaya. Solo tuh di Jawa Tengah, Ru. Solo apa? Surabaya, Surabaya Jawa Timur. Solo, Jogja, Surakarta. Solo, Jogja, Surakarta. Bisa aja bahasa Jawa. Sampean ke iso ngomong Jawa to? Eh, sedidik, sedidik. Sedidik, sedidik, sikik-sikik. Oh, kok ngomongnya lambene ngawur. Ora iso, ning kamu nih ojo ngono opo ning kono. Alah, sampean iki sampean bencor to. Nih, yo. Eh, eh, Per, Per. Jangan nganggur ya ke Banyuwangi. Masa? Ah, semangatnya das lemage, beli menus ke Banyuwangi. Dot pesan ketemu hati, kangen di hati, tegangan tinggi. Oh, sari namane hane, janji nadine, bedu sing mau putih. Sari namane hane, oh, terus nganggoline, dalam di dalam, oh, ke Banyuwangi, nganggorin hati, dimulai, membekal sakit hati. Ah, sing, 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 sing. Yang jak ini sing kita gede. Ke Banyuwangi. Nganggorin ati dimulai mabekel tain sampai. Bos gede, bos gede. Bos gede. Bos gede. Ceningan, ceningan. Ke Banyuwangi nganggorin ati dimulai mabekel tain model. Bos gede tuh. Ke Banyuwangi. Yang apa? Ke Banyuwangi. Nganggur ati dimulai mabekel tain cening. Jadi tai cening. Masih ada. Nu masih gede tuh. Cening, cening, cening. Nu gede. Ade tai. Banyuwangi nganggurin adi dimulene sing mabekel tai. Adi sing mabekel tai? Betul lah, Bo. Ini nama? Yo. Emangnya mulut saya ini kukasan? Apa? Kukasan. Kloset, mana, mana? Apa kulkas? Kloset. Kloset. Sino niki tuh, pakaian tuh. Jangan bertanya kalau malu, malulah bertanya. Jangan, kalau malu, malulah bertanya. Malu-malu kamu bertanya. Jadi kamu malu-malu bertanya, jadi malu kamu. Inilah si Mek Dot Pangot. Rumahku di tengah sawah. Kupati Sarana Dewa. Jadi kan Daksina Lingga. Gending Baline cara tain cicing. Ini kualanya gede gede. Lawan, lawan, lawan. Wah, sengak kan tidak lawan nih, sebenarnya. Aku tidak mudah dirayu. Aku tidak tergoda oleh senyummu. Sedikit saja tidaklah saya untukmu itu. Eh, yén né dadi nak, yén né dadi nak luh harus jaga apa? Komisi. Sekuntum mawar merah yang kau berikan kepada Cang, Mang, Cina, Mang. Eh, takonnya sekarang ini. Mati. Sirah. Barabi Dewa. Dewa, Dewa, Sang Listu Ayu, nyén kasujatian para dewané. Adi suling nengil, sebakang bunguté. jero anak istri makakalih. Ya. Sira sujatiné déwa. Patut niki jagat dirah. Beli Bagus Déwa mangké ariki maring penepi siré. Niki sampun ring penepi dirah. Oh, iya, penepi siré dirah. Titiang wantah widyadari. Oh, wénten widyadari di alasé puniki. Nggih. Ngading-ngading tiang ada pasraman, pasraman. Sampun patut. Oh. Ya. Ya tunas tulung, ya. Beli kéto. Nggih. Beli sing jadot. Liang tuah iker. Sira? Iker. Ora, kok ada. Oh, kal ngatur murid kén Hyang Betari, kén gurun ni déwa ni. Oh, jeroné nak daging rara préman. Préman nggih. Tongos belajar nika. Pasraman. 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 Préman. Titiang mriki sing jen wénten tios, titiang jagi ngruruh pasraman. Manah titiangé nriki nunas ajah-ajah. Yén menawi dados kakang niki titiang mataken patut niki pasraman. Yéning nika sampun patut sakémawon sampun yukti ragané jagi mlajahang déwék. Nggih. Yén mula sangkaning dot tangkil mai nak mula dot kal mlajah. Nika mawinan titiang sareng papat niki nyaman tiang paling kelih wayang. Dikererep. Tiang niki I Madé Tongos nika. Tiang daler Wayan Alex ya. Ya, ketut kisik tiang. Amun nika jantos dumun. Nah, aduh, mesti ya, Mai. Tiang jagi nangkilang yang sinuhun.